Jotono sari kaham, jotono tei khulumkha, ang Bishnu Jamatia. Omo video ma khaimani khe omo hai belai no kha srangjak, tamani hinkhe chini Tripura haste o agini siming chini raja bosongni wngwi chini tiring bisi kwtal chini Tiprasani bagwi siri siti cholwi phaimani. Tabuk chwng Tripura haste o kaisa ya, chini Tiprasa rokno sinimung haya khe bo teisa kuchuk karonani bagwi chini Tiprasa thansa Hyderabad, joto chini Tiprasa Hyderabad o tongnai chwng uansuk laikha, o tiring chini siri siti agini raja rok khai tongmani siri siti tiring bisi kwtal hinwi bosor bolongno palai lai tongmano chwng taklai bisi o bwskang phainai December 21 tarikni salo chwng uansuk laikha Hyderabad Telangana state o chini Tiprasani bagwi chwng kaisa chini mukumu hukumuno rwgwi tiring bwsa kwtal palaina thangwi tongo. Oro phaiwi manjaknai rok hai, manjak phainai rok chamung, swimung chini Tripura hasteni no phainai. Chwng sahor laikha je abono belai no kha srangjak. Phaidi hinkhe chini group ni bisingtwi chwng tamo rok kok salaimani, khorang rok to khna rwlailiya, chwng haino isara bai sa tonglaimani no phunuk siwano. Belai no kha srangjak, hinkhe asa khaio jotono kha srangnai na hwnwi. Chini Tiprasani bagwi belai no opportunity kaham, mane chini Tiprasa rokno teisa sinimung tobonani hwnwi chwng chaitok laikha. Hyderabad Telangana state o Tiprasa thansa Hyderabad hin tongnai chini chairman Bijoy Debbarmani twidulmung bai, chini vice chairman Amar Kishore Jamatia ni twidulmung bai. Hinkhe phaidi chwng finally meeting chini group ni bisingtwi meeting achuk laimani rokbo kisa masa norokno video phunukbai. Hambai, jotono khulumkha. Chwng je oro swinani je borokni idea event tongo nai. Agini tongmung, agini chamung. Siri sitini chini Tiprasani bisile bisini khali khali bisile kwtal tiring bisino palaina phaide o najadu songno. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, bo, bo, tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai. Tring, bo, bo, tring, bisi kwtal tring. Tring, bo, bo, tring, bisi kwtal tring. Phaibai di takhukrok. Phaibai di bukhukrok. Phaibai di takhukrok. Phaibaidi bukhurok kha thansa khe chwng tonglaina. O tangchakha chini achaima ha.